Siklaud ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat man tibus kaku. Sisisian ku magpagbigkilang masakit ilub ku sablang salang depat ku. Uling ika ing Dios ku, lakwas kaluguran mangapalalu sablang nanu. Nya pin tatantu ku matibe, king e na ku miyuman paliwas mikasala keka. Ing saupan mu ku king mal a grasya mu, lisyan kung irayu ing pamikasala ku. Tatantu ku magkompesar ampon tuntunan ing utus at parusa ning Padre ing kalili mu, king sablang kasalanan. Ibat ngeni manyad pakatawaran king kasalanan at pamitapat kung minasa. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kaarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ding misteryos a pigunaman tamu, ila ring misteryos keng lungkut. Mumunang misteryos keng lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kaarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, Yuli mu sa pu ligaya banua ing sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Maniklaut tamu ngan king Birhen, Indu ning Dios, Rosario, maneneang pangalian, Rosario, maneneang pangalian. Kaduang misterios king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikakasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ume tamu ngan at makiakum, pangalian taya ing Rosario nang Maria, king Katlung misterios keng lungkut, ing pangaputungan nang Jesus king koronang suksuk. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kaarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ing kasalanan mi. Ligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Kapat a misterios king lungkut, ing pamamusan nang Jesus king mabayat a kurus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikakasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya na ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Kalimang misteryos king lungkut, ing pangapaku at pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kaarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Metung a sasalpantaya para king Sagradung Pusu nang Jesus. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua ampo king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu. Kigli ya lalang ne ning Espiritu Santo, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya utus nang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya naku man king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pamipatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Metung a Bapu Reyna, para king kalinis-linisan a pusu ning Birhen Maria. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pemalaguan a anak nang Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralum keng matatangis kening karnan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mu a pamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangako keti sulip, pakit me kekami Jesus a bunga ning masampat ning atian mu. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Panalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba mi ngan paintuliran a bang na ning pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Amen. Manalangin tamu. O Dios, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na, kamatayan, pangasubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami a blas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu iti, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun. Maleti taya pung makatikdo, pangdian taya pu ing orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios. Ing magmisa ta pu ngeni, Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez at ding kayabe nang pari. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Labis-labis a grasya ampong kapayapan ibat king malugud a Dios tamu, mantabe sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad kang Kristo, Ngening aldo iti, tauli nang aldo ning bulan ning Mayu, bulan ning Indung Birhen Maria. Anting pamiparangal king Birhen kaniting bulan, gimpanan taya ing Marianihan, bayanihan kasama ni Maria, nung nu balang metung kekatamu, migdake ya para karing mangailangan tamung kapatad king kekatamung parokya. Pagmasusyan taya mu na naman ngening kapiestan ning pamandalu ning Nuan a Birhen Maria king keyang pinsan i Elizabeth. Inyang belita ning anghel king kagli i Maria king upaya ning Banal a Espiritu. Belita na ne ing mabuktut ne ing keyang pinsan. Memalagwa yang delawan ne ning Indung Birhen Maria ing keyang pinsan at inantabayanan ne angga king beit ne i San Juan. I Maria, kambe ning keyang anak, ing Ginu tamung Jesucristo, dadalawan na katamu ampong antabayanan. Mamilatan ya para kekatamu king keyang anak. Ngeni parangalan taya, kambe ning pamamutung korona kaya, antimong itamung sasabian ya ing kekatamung indu, ya ing reyna ning kekatamung parokya. Kapatad, lumapit tamu kambe ning kapanaligan king Ginu, at aduan tamu ing patawaran na la ring kekatamung kasalanan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king isip, amanu at ampon pamanyapat king marok, at king pamagtapad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O alang anggang Ibpa, inagyag me ing Birhen Maria, ing indu na ning kekang Anak, ban dalawan i Elisabet at saupan king keyang pamangailangan. Papanatilian mu ke sanang makapuklat king dapat na ning kekang Espiritu. At kambe nang Maria, purian da ka mangga man kapilan. Iti aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing kapulungan king Roma. Kapatad, e yu paburen maging pigawa mu ing lugud yu. Pikasaman yu ing marok. Pakapakamalan yu ing mayap. Mikakalugud kayu antimo ring mikakapatad, at makiuna kayu sa king pamigagalangan yu. Magobra kayu para king Ginu, kambe ning e matitikal a pamagkapilit, at kambe ning mikakalukung diwa. Manalig kayung kipnuan tula, magparati kayu king kapibabatan, busal ning kapagsubukan. E yu sa sasalanan ing pamanalangin yu. Sumaup kayu karing kapatad yung atyu king pamangailangan. At parati ko sang makabuklat a pasbul karing dayuan at aliwang tau. Bendisyunan yu la ring lulupig kekayu. Kapilan man e yu la panagkasanan. Nune ipanalangin yu king Dios ing ipala no sana. Makisanmetung kayu king tula ra ding matula, at king lungkut da ring malungkut. Miutus-utus ko sang mitmung pamisasausig, e kayu sa mapagmatas, bagkus maging palage kayu lub at makiaga karing pakakalulu. E yu dirinan dalan king sarili yu ing pamagbibiasa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kulyo kayu king tula at saya, ikayung makasaut king Sion, ampat ing Banal ning Israel, bina yang maula, mabibie ya busal yu. Kulyo kayu king tula at saya, ikayung makasaut king Sion, ampat ing Banal ning Israel, bina yang maula, mabibie ya busal yu. Lawan yu, ing Dios ya ing kakung talapagligtas, atin kung kapanaligan, e na ku tatakut, ampat ning Ginung Dios ya ing kakung sikanan. Ya ing kanakung tetagan lub, ya ing kakung kaligtasan. Kipnuan tula, saklu kong danum karing sibul ning kaligtasan. Kulyo kayu king tula at saya, ikayung makasaut king Sion, ampat ing Banal ning Israel, bina yang maula, mabibie ya busal yu. Pasalamat kayu king Ginu, maus kong masikan king keyang lagyu, ding dapat na ibulalag yu la karing tau. ibandu yung mal yang dili ing lagyu na. Kulyo kayu king tula at saya, ikayung makasaut king Sion, ampat ing Banal ning Israel, bina yang maula, mabibie ya busal yu. Pasidalit kayu tungkul king Ginu, ampat dinapat yang makapagmulalang bage. Ipamalita yu la king kabilugan a yatu. Kulyo kayu king tula at saya, ikayung makasaut king Sion, ampat ing Banal ning Israel, bina yang maula, mabibie ya busal yu. Kulyo kayu king tula at saya, ikayung makasaut king Sion, ampat ing Banal ning Israel, bina yang maula, mabibie ya busal yu. Nuan ka, o Maria, ikang sinalpantaya king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ginayak yang maglakbe i Maria, marapal yang minta king metung a balen king bulubunduki ning Judea. Karas na king balen nang Zacarias, pigaya ne i Isabel. Kabud dimdam nang Isabel ing pamamuge nang Maria, linuksu ya ing pungul kilub ning atyan na. At i Isabel kinatmu ya king Espiritu Santo, at gingkas na king masikan a siwala, nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu. Makananu kung pangaintuliran king ing ibpa ning kanakung Ginu datang ya't dumalo kanaku. Pablasang kabud miras karing balugbug ku ing pamamuge mu, linuksu ya king tula ing pungul kening sepupunan ku. Nuan ka, ikang sinalpantaya king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. At i Maria ngana, pupurian ne nge munanu ning kaladua ku ing Ginu, at metula ya ing espiritu ku king Dios a Talapagligtas ku, uling genakan na ing kababa na nining kayang alipan. Uli nita manibat ngeni, ausan da kung nuan ding sablang dai, pablasang ing mayupayang tutu, pepalyarian na kanaku ing mikakaragul a bage, banal ing kayang lagyu, ing pakalulu na mipagkalam karetang ating takut kaya, karing dalan-dalan a dai king sablang panaun. Pepakit na ing upaya ning kayang takde, simbulat no ring palalu ketang kapalaluan ning karelang pusu, pepakuldasan no ring aring masikanan karing karelang trono, at ilang tinas na ring pakumbaba. Kipnuan nong mangayap a bage ring danupan, at tinabi nong salanta ring atinan. Seupan ne ing Israel a kayang alipan, anting pamigaganaka king kayang pakalulu. Antimo ing pengaku na karing pipumpunan tamu, kang Abraham, ampon karing palipi na angga king alang kapupusan. Menatili ya i Maria keta kari Isabel anggang atlung bulan, at kaybat na nita, minuli ne king pibale-bale na. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Good afternoon pu kekayu ngan. Inyang milabas a Domingo, pigmasusyan taya pu ing solemnidad ning Santisima Trinidad. Metung a Dios king atlung persona, ing Dios Ibpa, ing Dios Anak, ing Dios Espiritu Santo. Atin tamu pung Dios Ibpa, pero ala tamung Dios Ima. E ku buring sabian i Maria Dios ya, ali pu. Agyang pang ala tamung Dios Ima, dininan na katamung Ima ning Dios Ibpa. Uling pinili ne ning Dios, indu ne ning Dios, indu neng Jesus, at indu taya mu na naman. Uling inyang mebinyag tamu, meging kapatad taya i Kristo, at uling i Kristo, indu neng ing Birhen Maria, kapatad taya i Kristo, inya indu taya mu na naman. Amen. Palakpakan taya pu ing Birhen Maria. Pabulan na pu kanyan, megumpisa tamu bulan ning Mayu. Ing bulan ning Mayu, bulan ning Indung Birhen Maria, at ngeni May 31, culmination ning kekatamung selebrasyun. Mapupus ya pu king kapamilatan na ning Santa Misa, kaybat ating koronasyun, kaybat atin pung act of consecration, itagulaling tamu ing sarili tamu kaya, kaybat flower offering, ngeni ko pu mag-offer sampaga. So, megumpisa ya pu ing bulan ning Mayu, bulan ning Indung Birhen Maria. The month of Mary, or the month of May, is the month of Mary. Makananu ya pung megumpisa iti? Kanita mag-offer lang sampaga. Karin king Europa, karin pu megumpisa ini. Neng balu tamu king Europe, atin yang apat a seasons, ne? Winter, spring, autumn, summer. Neng pung winter, ausan deng mete ing nature. Uling istung winter, mag-snow, marimlang marimla, kaybat ing snow, daratang ding tanaman, halus mamamate la. The plants, ne pu, they have no leaves. They have no flowers. Ala, balamu mete la ring tanaman, pera mu ring tanaman keng kilub bale. At pota pung mag-spring na, o ita, magumpisa nong dagul, sibut, ding sanga, ampo pa pu ring karelang dahun, leaves, magumpisa nong dagul, Kaybat na nita, potang maragul no pu dening leaves, lunto no pu ring sampaga, kaybat ding sampaga, lunto la ring bunga. Keni taya pu lawan, obat mag-offer tang sampaga kaya? Ing Birhen mengari yang sampaga. Bayu ya pu lunto ing bunga, manyampaga ya pamu ing tanaman. Kaybat na ning sampaga, lunto ya ing bunga. Nya ing Birhen, ya pu ing sampaga. At potang mamunga ya ing sampaga, antimong sasabian, ing bunga, ya pin i Kristo. Nya bayu ya pu lunto ing bunga, sampaga pamu, ing sampaga, the most beautiful flower, the most beautiful flower and the most beautiful creature of God is the Blessed Virgin Mary. Ya ing sampaga, kaybat lunto ing bunga, kaybat ing Birhen Maria, ya pu ing sampaga, at ing bunga na ning Birhen, ya pin ing Ginu tamung Jesucristo. Nya pin, she is the most beautiful flower, the most beautiful creature of God, because through Mary, God brought salvation and life to the world. Makanyan ya pu megumpisa yan, e. Oneng itamu ngeni bulan ning Mayu, e tamu mig-offer sampaga. Bista man deng daralan yu ngeni sampaga la, bilang tanda na ning lugud tamu kaya, inya pin mag-offer tamung sampaga. Kadua, ing sampaga e ya mu simbulu na ning lugud, nune simbulu ne ning mayap a dapat. Nya ikayu pu magdala kung sampaga ngeni, pakit tamu ing lugud tamu kaya, at uling kaluguran taya, ing lugud tamu kaya mamungang mayap, inya pin mig-offer kayu king Marianihan. And at the same time, ngening aldo iti, pagmasusyan tamu pu ing pamandalu na ning Indung Birhen Maria kang Elizabeth ing pinsan na. Lawan taya pu ini, ikonekta ke keng Marianihan. E taya malyaring pisabian ing visitation, ing pamandalu na ning Indung Birhen Maria kang Elizabeth, kailangan atyu pamu ing Annunciation. Balu tamu pu, ing Dios pinili ne ing Birhen Maria, pero e ne pu pinuwersa. God did not force Mary to be the mother of Jesus. Nya tinubud ne pu ing anghel kaya, at belita na ning anghel kaya, king kagli ya at manganak yang metung a anak a lalaki, at pamalagwan ning Jesus. Nanung pekibat na pu ning Birhen? Makananung mapalyari iti, metung kung dalaga, ala kung asawa. At nanung pekibat na ning anghel? Kagli ka king upaya ning Banal a Espiritu. Lawan me ing pinsan mu Elizabeth. Bista man matua ne, baug ya pa, ngeni kanam na na. For nothing is impossible with God. Kaybat uling dimdam na pu ita, meniwala ya. Tinda na na ita i Elizabeth, bista man matua ne, baug ya pa, ngeni kanam na na. O ita pu, tinda na nang Maria ita. Nya nanung pekibat nang Maria? "I am the handmaid of the Lord. Be it done to me according to thy word." Buri nang sabian, yes, tatanggapan ku na ngeni king aku kagli ku at ibait ke ing metung a anak a lalaki. Anya pung mekibat ya ing Birhen Maria, yes, ing anak na ning Dios, tinipa ya king sepupunan nang Maria. Lawan ye, mapagkak, a powerful God. Kinagli ya ing Birhen Maria king upaya ning Banal a Espiritu. Anya pin pu king Ebanghelyo ngeni, anyang kaybat nang mekibat Maria, marapal ya. Meko ya from Nazareth to Judea. Balu yu pu ing kalaut na nita? From Pampanga to Manila. Ala pa man eroplanu kanita, ala pa man saken kanita, obat minta ya pu karin. Nanung buri nang sabian nita? O ini pu, pakapakiramdaman taya. Number one, ing Dios e na katamu pwersahan. Buri na akapartner taya king kaligtasan. Mary cooperated in the plan of God in saving us. Pinili ne i Maria at i Maria mekipag-cooperate ya ban kanita miligtas tamu. E ne pinwersa ing Birhen. Anya pin pu itamu, ikayu lalung-lalu na, ikayung talasawa. Tinangu kayu, meging instrumentu na kayu ning Dios king keyang pamaglalang. Ing Dios e ne mu papakit, palto ne ing tau, mibait ya. Ali pu, ikayung talasawa, susundu na ning Dios ing keyang pamaglalang king kapamilatan yu. Inya pin, it is a partnership. Susundu na ing kayang pamaglalang, anya darakal la ring tau, uli yung talasawa, king saup na ning Apung Ginu. Malyari nang gawan ning Apung Ginu, lunto ya, lunto ya i Kim, bigla yang lunto i Kim. Pero nanung gewa na ning Dios? Pinili no ring pengari na, ban kanita mibait ya i Kim. Ali pu, malyari nang gawan instant, ne? Palto ne ing tau. Pero ing depatan na ning Dios, pinili no ring pengari tamu, ban kanita lunto tamu. Ninu pung alang pengari kekayu? Basta't linto kayu kabud? Atin tang pengari. Nya ing Dios, pinili no ring pengari tamu, ban kanita lunto tamu. Ikami pung pari, kailangan na ke ning Dios ban kanita i Kristo tipa ya. God needs our cooperation. God needs our yeses, ne pu? Nya nung alang pari, alang misa. O neng mekibat kami keng aduang Apung Meg. Nung makananu yang mekibat ing Birhen Maria, yes, anyang tinangu ya i Mama Mary, ing Dios meging tau ya king keyang sepupunan. O ita pu, mumunang dili, God needs our cooperation. Kadua, it is God's initiative in saving us. Minuna pu kaya iti, ne? Grasya na ning Apung Ginu. Minuna kaya ing planu na iligtas na katamu, ibie ne keyang anak, at pinili ne i Mama Mary, at i Mama Mary mekipag-cooperate ya. Katlu, ngening atyu ne i Jesus kang Mama Mary, nanu pung gewa na? Memalagwa ya, pintalan ne ing pinsan na. Tutu pin kaya ing mabuktut ya? Ne pu? Matua ne, baug ya pu. Makananu yang muktut ing matua ampong baug? It is impossible. Anya pin memalagwa ya, lawen ne ngening pisan na, lawan ne pu, biruan mung nung tutung magdala yang taung mabuktut ya, menakit na kong matuang mabuktut. Ninung line of eight keni? Atin pung line of eight kekayu, talakad ya. Bisa ko pa pung muktut. Kinu ko nung bisa yang antimu mung isipan, nung ikayu pu, line of seven, line of six, e no ko bisang muktut. O i Santa Isabel, Elizabeth, siguru line of seven, line of eight. Kaybat kanam na na. Imagine ye pu. Metung ya kareng sangkan, bakit i Mama Mary, meko yang agad bang kanita lawan ne ing pisan na? Balu yu pu, pota palang tanggapan me ing Jesus, lawen yu, tinggap ne i Jesus. Anyang atyu i Jesus kaya, miglakbe yang malaut, kalaut na pu, ala pa man saken. Atyu i Jesus keka, e malyaring e ka magsakripisyu. Amen. O itamu, tinggap ta ne i Jesus, pero e ta magsakripisyu e. I Mama Mary tinggap ne i Jesus. Buri na, i-share ne karing aliwang tau. Pota palang tinggap me i Jesus, kailangan i-share me karing aliwang tau. Pota palang tinggap me i Jesus, e malyaring e ka maglakad. Pota palang tinggap me i Jesus, e malyaring e ka magsakripisyu. Agyang pa pung malaut, pota palang tinggap me i Jesus, e ka magreklamu. Agyang pang masakit, tanggapan mu. O itamu, gatang magreklamu e. Kinuko kalaut, deng aliwa, atutan la mu, e la man makasimba. Kalapit da keng pisamban, pero e la man makasimba. Maglakad la mu. Nya lawen yu potang atyu ing Apung Ginu king bie mu, magsakripisyu ka kalupa nang Mama Mary. Potang atyu i Jesus keka, e malyaring e ka maglakad. Potang atyu i Jesus keka, e malyaring e ka magsakripisyu, e ka magreklamu. Potang atyu i Jesus keka, you will be sensitive to the needs of others. Nya pin i Mama Mary, o ita inisip ne ing keyang pinsan, mipakananu ne kaya ngening mabuktut ne. I Mama Mary pu, e ne man in-invite Elizabeth, kalaut nang Elizabeth. I Elizabeth, e na ne man pu in-invite i Mama Mary e. Anya pin pu, potang atyu i Jesus keka, e na ka pa-invite. Amen. Magkusa ka. Potang atyu i Jesus keka, magkusa kang pane. Atatandanan ku pu, nyang atyu ku karin king Bacolor, uling taga Bacolor kami, metung a medyu makaingat king bie, linub ya pu keng pisamban ing kekaming parish priest kanita, i Monsignor Jose de la Cruz. Oneng linub ya ining medyu miyangat ya keng bie, obat akit no pu reng electric fan at no karinat. Amu ngana, karinat da reng electric fan yu ngana. Nanung sinabi nang Monsignor? Nung ninung menakit, ying maglinis ngana. Amen. Ikayu pu, nung e ra ka utus, maglinis ko keng pisamban. Ginu ko, ngening magobra la, ne karinat, ne kalikabuk ing pisamban, pero ala ku pang ikit kekayung ating inisyatibung maglinis. I Mama Mary migkusa ya, agyang pang malaut. Pero itamu, agyang pang akakit tayang marinat ing pisamban, magkusa tamung maglinis. Nya kailangan once a week kareng organizations ating maglinis keni. Magkusa kayu. E na ko pa-invite. Amen. Pero potang ayuda, Ginu ko, agyang e ro kung bira, mamulayi la e. Pero potang maglinis, aru, nya ngeni pu, dimdam yu na ku. Sana ating magkusang maglinis. Potang atyu i Kristo keka, e na ka pakumbira para keng obra. Nya yang dasnan ne karin, o ita, biran yu pu ing distansya ne, e ya man mepagal. Makanyan ya ing taung tinanggap kang Jesus. Pintalan ne ing keyang pinsan matua, mabuktut, magkakasakit. Lawen yu pu reng matua ngeni, i-relate ke keng Marianihan. Pintalan ning matua. Deng matua, sisimbuluan, i Elizabeth, sisimbuluan no pu ring matua. Ding matuang magkakasakit. Mekad ining matua, ila pin ding kalulu, ila pin ding pengari tamu, ila pin ding matuang e ra nasikasu, ila pin ding matuang e da na pakiramdaman, ila pin ding matuang e ra na pamintuan. Inya pin pu i Mama Mary oyan pintalan ne, at ngeni king Marianihan, ita pung binye yu, in-offer yu, i Mama Mary, ya ing pupunta kareng pakakalulu. I Mama Mary, kayabe ne Jesus, iya ngeni munta itang in-offer yung dakal, ipamie na ngeni kareng matua, kareng pakakalulu, kareng matuang e ra na pakiramdaman, kareng matuang e ra na gagalangan, kareng matuang e ra na pamintuan. Oyan pu ing buri nang sabian ning pamandalu nang Maria, kayabe ning anak na. Inya pin i Elizabeth matua ya. Sisimbuluan na la ding e gana-ganang matua, lalung-lalu na ding e ra na buring sikasuan, e ra na buring ingatan. Mekad iya pin ing matua yu. Iya pin pu ding matua luguran tala. At ini pepakit na ing lugud nang Mama Mary inyang pintalan ing pinsan nang matua. Ing kekayung dinaun, Marianihan, ing magmie ngeni, ing dumalu ngeni kareng pakakalulung dirinan tamu, ing dumalu, iya pin ing Birhen Maria, ampo pa ing keyang anak. Amen. Nya imbes na sampaga, oyan ing dinaun tamu, itang dinaun yung abias, delata mia ya dua, o ita pu, tanda na ning kekatamung lugud, king kekatamung Ima, at kang Jesus, ngeni, ipamie karing matuang pakakalulu, karing mangailangan king bie. Oyan pu ing kabaldugan na ning pamandalu ning Indung Birhen Maria kang Elizabeth. Itamu, dalawan tala mu na naman ding matua, ding mangailangan king saup tamu. Amen. Kaluguran kung kapatad, manalangin tamu ngeni king Ibpa para karing sablang pamangailangan tamu at ning kekatamung balayan ampong bansa. Aduan tamu na kalupa nang Maria, abayan tala mu na naman ding kapatad tamu a mangailangan king kekatamung saup, lalung-lalu na ding mangatua, ding pakakalulu, ding e ra na pakiramdaman, ding e ra na pamintuan. Karing balang kayadwanan, nga tamung manalangin. Ibpa, maging pialimbawanan mi ya sana i Maria. Ibpa, maging pialimbawanan mi ya sana i Maria. Ban ing Santo Papa, ding obispo, ampo ding pari, kalupa nang Maria, maging la sanang tapat susuyu king banal a kapulungan, lalung-lalu na detang mangailangan pamanantabe ampon kasaupan, ipanalangin tamu king Ginu. Ibpa, maging pialimbawanan mi ya sana i Maria. Ban ding miyalal para karing katungkulan king gobyerno, kalupa nang Maria, dalawan da la sana ding kapatad tamung pakakalulu, at saupan da la king karelang sablang pamangailangan, ipanalangin tamu king Ginu. Ibpa, maging pialimbawanan mi ya sana i Maria. Para karing masakit, mabuktut, ampong pakasukul, mananu na sana ding karelang kapamilya, ampon kamag-anak, dalawan da la, at saupan karing karelang pamangailangan, antimo nung makananu neng sinopan Maria i Elizabeth, ipanalangin tamu king Ginu. Ibpa, maging pialimbawanan mi ya sana i Maria. Para kekatamu, maging matula tamu sana kalupa nang San Juan Bautista, inyang penandaman ne ing pamandalo nang Jesus, at maging tamung mapakumbaba kalupa ning Indung Maria, ipanalangin tamu king Ginu. Ibpa, maging pialimbawanan mi ya sana i Maria. Para karing sablang meyangu a bie, mipainawa na la sana king alang anggang kapayapan kambe nang Jesus ampon Maria, ipanalangin tamu king Ginu. Ibpa, maging pialimbawanan mi ya sana i Maria. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ibpa, maging pialimbawanan mi ya sana i Maria. O Dios a Ibpa mi, pagkaluban mu kaming sikanan ampong kabiasnan, ban kalupa nang Maria, tupad kami king kaburian mu, at mabiasa kaming sumaup karing kapatad ming atyu king pamangailangan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung dabun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang sangkapulangan. O Ibpa ming miglalang, papagmalalan me sa at gawan karapat-dapat matanggap ining kekaming sakripisyo. Antimo nung makananu mung tinggap ing lugud nang Maria, ing indu nang Jesucristong kekang Anak, a mabibie ampong mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ating purian, parangalan ampong ibulalag da ka, kaniting pagmasusyan mi ing kapiestan ning Nuan a Maria, a kapilan man Birhen. Uling pengagli ne ing Anak mung bugtung, king upaya ning Banal a Espiritu, at samantalang e mebawas a linang ing pangabirhen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga, Jesucristo a kekaming Ginu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi keka, palukub ampong pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampong daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyo. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana ing ikaming mipasiknangan king katawan ampong daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal mung Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligaya mung martir, kambe nang Santo Domingo at San Pio V at ding sablang banal. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispo Emeritu mi, ding sablang obispo, pari, lalung-lalu na i Apung Noli, i Apung Jasper, i Apung Mark, at ding sablang diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Manalangin tamu para king panyatang ning pamagari ning Dios, busal tamu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, ing pamayapan ampong pisanmetungan mi, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igyas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, bustan mung purian na ka ning banal a kapulungan, pauli ring mangaragul a bage a depatan mu king kekang balayan. Parati mi sanang akilalang mipnung lugtu la ing presensya nang Kristo king Eukaristiyang pagmasusyan mi. Antimo nung makananung i Juan Bautista, ketula na ing presensya na ning kekaming Talapagligtas, a atyu king sepupunan nang Maria. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu, ketamu pu yang gampanan ing ritu ning pamamutung korona king mal a larawan ning Nuan a Indung Birhen Maria. Pakamalan kung kapatad, ing larawan ning Nuan a Indung Birhen Maria, pawagan na ampong papakit na ing kasalpantayanan king Ginung Dios tamu. Paganakan na niti ing lugud ning Dios karing keyang memalen, a ding e mabilang a mala a pigkalub na king kelambatan ning panaun. King pamamilatan ning Indung Maria, mananu na sanang sikan ampong mas lumalam ing kasuyuan ampong kasalpantayanan tamu king Dios. Ngeni mamaus tamu ampong manyawad kalam king Ibpa, kapamilatan ning malugud a pamamilatan ning Nuan a Birhen Maria, ing mal a Indu at Reyna tamu, ampong pamikawangis king meging bie na keti king yatu. Ya ing kekatamung mumunang dapat tularan, at king pusu tamu ya ing gawan tamung tanda ning kekatamung kapanayan king pamanupad king bie ampong misyun bilang Kristiano. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu, a mengawa king banua't yatu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, parangalan da ka pauli ding sablang depatan mu, parangalan da ka uling pinili me i Maria, metung a beit ning lahi ning tau, ban maging indu ne ning Anak mung Jesus, a kekaming Talapagligtas. Babo ning krus ing Anak mu, penabili na kami keya ban maging indu mi. Bendisyunan me sana iting korona ning kekang alipan i Maria, a parangalan mi lalam ning bansag indu ampong reyna mi, nung makananu yang minantabe king Anak nang Jesus, makanyan ne sanang antabayanan ing balang metung kekami, at ing kekang kapulungan keti king parokya mi, busal ning tula, lungkut, kasakitan ampong ligaya. Maria, saupan mu ke sanang manalig king malugud nang kaburian ning Ibpa, ban mipamatulan ya king bie ning balang metung kekami, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngeni gampanan tamu ing pamangorona king larawan ning Indung Birhen Maria. Palakpakan tayo po, Indung Birhen Maria. Siklaud tamu pu para king pamagtagulaling king kalinisan nang pusu ning Indung Birhen Maria. Dapat pamagtagulaling king kalinis-linisan nang pusu ning Indung Birhen Maria. Lalam na ning kayampunan mu, magsakdal kaming magsantung, o kalinis-linisan a Indu ning Dios. Kabang tutunggen mi la ring amanu niting dalit a ginamit na king pamanalangin ning banal a kapulungan, kekaban ding dakal a siglo, akakit mi la ring sarili mi ngeni arapan mu, o kalinis-linisan a Indu mi, ikaming bibilug king katawan nang Kristo, a atyu king bansa mi, tutunggen mi la ring amanu ning dapat ning pamagtagulaling ampong pamipanibala. Nu mi la titipunan bayu king sabla ding kapanayan ampong kaligaligan ding sablang Pilipino. Kaniting penandit ning istorya mi, o Indu ring memalen mi, katutula mu ya ing bansag mu, pueblo amante de Maria, balayan a malugud kang Maria. Balu mi la ring sablang kasakitan mi ampong ding kapanayan mi, pauli ning metung kang Indu, panandaman mu ing pamagkapilit ming mamili, pilatan ning mayap ampong ning marok, pilatan ning sala ampong ning dalumdum, a lilingasngas king yatu, king kasalukuyan a panaun. Indu ning bansa mi, tanggapan mu ing dalung mi, king masikan nang agyag ning Banal a Espiritu. Ikami na mismu ing lalapit king pusu mu. Kaulan mu la ring kambe ning lugud ning metung a Indu ampong talasuyu ning Ginu. Ding memalen mi ampon ing bansa mi, a ngeni ipanibala ampong tatagulaling mi keka, uling tutu kaming migaganaka para king paintungulan mi keti king yatu ampong king alang angga ring balang metung kekami ampong karing sablang memalen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magsantung, o kalinis-linisan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, ibat king pamikasama, pamanampalasan ampong pamilaban-laban a misasagsag ampong manyira karing memalen mi, ikabus mu kami. Ibat king kasalanan laban king bie ning tau, ibat king kamumulanan ning sapupunan ning ima, ikabus mu kami. Ibat king pamakamate karing kalupang Pilipino, lual ning batas ampong hustisya, ikabus mu kami. Ibat king pamaglati king dignidad ning anak ning Dios, ikabus mu kami. Ibat king sablang uri ning keyalan katuliran king bie ning lipunan, ikabus mu kami. Ibat king makasadyang pamandakurak karing kautusan ning Dios, ikabus mu kami. Ibat king pangalako pamanalastas king mayap ampong marok, ikabus mu kami. Ibat king kasalanan laban king Banal a Espiritu, ikabus mu kami. Tanggapan mu, o kalinis-linisan a Indu nang Kristo, iting aklis mi, mipnu karing kapanayan at mabayat a pupusanan mi, ding kasakitan ning balang metung kekami, at ding sablang memalen. Mipahayag ya sana misan pa king mismung istorya mi antimong metung a balayan, ing alang anggang upaya ning kaligtasan, ing upaya ning mapamakalulung lugud. Lupigan na sana ing upaya ning kasalanan ampong dewakan a atyu busal mi. Ibayu na la sana ring konsyensya mi, O Maria, Indu nang Jesus, ampong Indu mi, bie ampong yumu mi, mangga panaligan mi. Amen. Salve Regina. Benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Manalangin tamu. O mayupaya at alang anggang Dios, a misadya king katawan ampong kaladuanan ning maligayang Birhen Maria, maging karapat-dapat a pagkasautan ing kekang Anak, king pamakiagum kambe ning Banal a Espiritu, pagkalam mu sa kabang pagsayan mi ing kapigaganakan kaya, mikabus kami sana karing kasalukuyan a dewakan at alang anggang kamatayan, pauli ning keyang maganakang pamamilatan, kapamilatan na mu rin Kristong Ginu mi. Ngeni pu, gampanan tamu ing pamagdaun sampaga king malarawan ning Indung Birhen Maria. Mumuna la pung magdaun ding pari, kaybat ding talasuyu. Pumila la pu reng sablang magdaun. Manalangin tamu. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung kapagmasusyan, meyari na, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. King mapilan pung pinandit, sumulung ya ing kekatamung prosesyun. King mapilan pung pinandit, sumulung ya ing kekatamung prosesyun. Isadya tala.